Ndababwira ko korora bishobora gutuma dutera imbere. Risha, risha, ariko banza ugume hamwe ndagutora inyondwe sha. Waramvunye. Nkabwira ati tuguze impene, tukorora inka, tukorora intama, inkwavu n'ibindi, dushobora gutera imbere. Natanguranye agahene kamwe, none sharaba ziriko ziratera zigwira. Dakoro ndamubarira ati: "Dakoro, wewe ngo dukore ntuzeye, tugire ishyirahamwe ryo korora intungwa." Aravyanka: "Ye mama, ngo twize ngo ama licence, ngo dufise ama diplôme ngo akomeye, ngo abantu bodutwenga." Ntubona ko iyi mpene itagase? Iyi mpene si nziza kwe? Sinatanguranye intungwa imwe, singeze ku ntungwa 75. N'ubu wibaza ko ngurishije noronka ngahe? Sha, ugwaruka turakwiye kwikebuka, kandi karacumana, karacumana kano. Umukuru w'igihugu agakoma atubwira ati: "Gwaruka, nimukore, kura ubunebwe," tukabireka. Je naratanguye umugambi nguyu aha. Mu minsi no kugenda nanje nka présenta umugambi hamwe muri ya banke y'ugwaruka, nkavuga ati: "Nimumpe ingurane, mfise umugambi wo korora impene." Genda urishesha, bazogume basubira baguma bavuga bagaya umwungere canke umuragizi w'impene, ngo jewe pitiye, ngo narize, ngo mugabo ngo zigiye ngo ndi uwo kuragira impene. Yewe yewe, umwumbati wanje ndawupfunye, mugabo ntaco, nivyo byo kubagara sha. Gusa rero baguma bandengera itongo ryanje, baguma barirengera, kandi n'ibi biri mu bihanwa n'amategeko y'igihugu. We Matayo, Odasi. Alo? Odasi nani wewe? Yego. Ntibashaka kumazi sha Odasi, mpembura Odasi, mpembura. Basha, tora wisomere. Egera hino. Tora Sha wisomere. Odasi. Kweri kabisa. Twabarimyi nuku nyene. Niko tumeze. Badutwenga. Yego. Ahubwo sha Oda, Gome. Banze he ndakubwire, mbega urabizi? Mwana wa mama. Ndakumva. Urampembuye. Aya mazi gabasha. Ayava kure. Urazi ikintu woca umfasha? Ubona ko je ndiko ndabagara imyumbati, kandi hano umurima twarimye n'uwa kijambere. Raba uce nawe uba urakura bijya biti, tora umupanga. Ndawe bose ndawe ndawufashe. Uce uwa uratutura bijya biti, nanje mbandanye marira ngaha. Urabona aya matuta atatu y'imyumbati isigaje si menshi. Kubera tuyamariye. Tuce dutaha, mugabo utibagira yuko n'ejo tuzindukira mu kazi. Reka dukore, hanyuma bigende neza. Yego, nta ngorane mu bose. Yego kweri kabisa, ndabikora. Kandi nje ukazongamburukira mu bikorwa byose tuzokorana. Ninagera ku iterambere, Odasi, sinzopfa nkwibagiye. Nzo nawe uzovuga ati nakoranye n'umuntu w'akamaro. Nanje nitwa amavuta y'abademu. Odasi makado kweri kabisa. Ariko rero- Nanje reka kumpaye utu tuzi. Reka ndadusome neza, icenda tuntu turadusubira mu kanya. Niko nzi amazi ataborera. Oya. Ewe Odasi sha. Ewe genda ukore. Nanje reka ndabikore. Nta ngorane kweri kabisa bose. Genda ukore, Mugabo Odasi. Ashego ndanyotewe. Aha rero Odasi, Sabwe. tugiye kurima umurima w'akarorero. Urabona ko umukuru w'igihugu aguma avuga ati: "Abantu mwese mwize n'indongozi murimwo, umwe wese ategereza twereka iyo avuka umurima w'akarorero." Twararimye imyumbati. Na cane cane. Tugomba co tuja kurima umurima w'ibigori n'uwundi w'umuceri. Ndakumva. Tuduhamagaza hejuru, dusabe batudodorere, baduhamagarire umukuru w'igihugu aza turabire umurima natwe w'akarorero. Reka natwe twotera imbere, umukuru w'igihugu aje kutugendera, araba umurima w'akarorero twarimye ngaha mu ntara iwacu. None ntubona twarize? Amakaminuza twarayamaze. Ndakumva. Twiga ivy'uburimyi n'ubworozi. Naco tugenda hariya mu gisagara i Bujumbura, tugume twicayeyo ngo turindiriye akazi, aho twoje tukari mu murima w'akarorero, maze n'abarimyi bo mu karere aho duherereye bakabona ko ibyo twize ari byo turiko turakora, hanyuma bakaza bakadusaba akazi, natwe tukakabaha akazi, tugatungisha bene gihugu benshi. Ndakumva, uwo mugambi ni mwiza. Uravyumva? Jewe Odasi, nico ndagukundira rero, Oda. Nanjye ntwa amavuta y'abademu. Oya. Oda, uriko urapanga ibintu. Yego. Kandi iyo turiko turakora aka kazi, uzoza uririnda icupa, sibyo? Hanyuma rero, kugira ngo tunyarutse akazi, reka jeshe mbandanya mbagara. Nawe uca uburantemagurira bijya vyatsi kugira ngo tugende ahantu hasa neza hakunkengera. Ahantu Asha, ego. Pitié. Ewe. None Ewe. none ugira uhava binteko. Yakoro. Yes, agende ngaha kweri, d'accord. Asha. Eh? Ndakubona. None. Muhungu. Ibi ni ibiki mbo? Ni ukunyene, mugabo. Aha nyene byagenze ukunyene kuva duhejeje amashure. Nacenja nyene mw'iyi nyene by'uburimyi n'ubworozi, mugabo. Nta n'ingwara nimwe, nta n'ingwara urwaye. Ubona ko ari navyo twize. Burya je nacenja kuvyapurika. None jewe, oya. Ni wowe Pitié nzi canke na? Asha, ni jewe nyene. Jewe nuko nari maze imyaka myinshi ngira ntaduga aho Jewe nyene. gatumba. Eh? Mugabo wa Munezero. Ega mbona guhinduka harahindutse. Aha nyene iwacu ni uku nyene. Mugo rero ntukomeze unsuzugurira umwuga. Uyu ni umwuga wo kwikorera ishamba. None ndakubaza ikibazo kimwe. Mbega urantwenga? Ubu buzima ubu ndakabura. Oya, reka. Ubu. Yewe. Aha no kubwira ibyo amaze gukura mu Oya. burimyi n'ubworozi. Urantwenga? N'imavingi usigaye kubita mu mutwe. Reka reka. Yewe, aha nyene. Muhungu. Burya ikintu je nasanze kuyiga ntumenye n'ibyo wize nibwo bujuju bwa mbere. Mu bija none twebwe igihe twiga, Urumva? hari umunsi wigeze batwigisha kwikorera ivyatsi? Urumva, ubujuju bwa mbere buba mu muntu ni ukugira ubujuju mugo ntumenye ubujuju ufise. Ico wacumvise? Mu yandi majambo, wewe uri ikijuju kubera wikorera ivyatsi. Oya, ahubwo mvuze ati ikibazo ni ukuba ikijuju ntumenye kuri ikijuju. Ico wacumvise? Ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko twarize, turamara kaminuza, sivyo? Abantu batubonye ku nzira batwita incabwenge, ariko turi bijuju. Woca uvuga ndabatwitse? Nshatse kuvuga ati nk'akarorero, je nize ibyo kurima. Niga Gatoyi, agriculture sindaguciriye, élevage. sindaguciriye. Sivyo, ivy'uburimyi n'ubworozi. Sindaguciriye. Kandi nawe twariganye mu gisata kimwe. Urabona wambaye neza. Ihera. Reka jemvu, erega jembi Bujumbura, mvuye i Bujumbura. Oya, none uvuye i Bujumbura? None- None hari i Bujumbura muba ko twagiye kumarirayo kaminuza, nta barimyi babayo wibaza? Muhungu, naho babayo. Kwanza reka ndeke no kubikora, nta n'impamvu. Ewe, Ibi bisigaye wikorera. Ntagutebeje. Kugira ngo nagukurire inkoni ku gishitsi, wumve neza ko twebwe umuntu acicaye azi ko yize amashuri, akaguma yicaye ngo yarize, akabika diplôme mu nzu, ngo arindiriye leta imuha akazi, shira hasi, birarura. Ubu ni ukwihangira imirimo, tugakora. Umukuru w'igihugu aguma aduhimiriza ati: "Ugwaruka, kura amaboko mu mpuzu, ja kurima, orora kijambere, n'ububuze umutaha tumaragira urukwavu." Ibyo ndabikubwira, ibi ndiko ndakubwira, ntazobura ahantu tuzohurira ukabona ko ari iby'akamaro. Nubwo ubi Bujumbura, umenye ngo uriko uranyumva, umenye ngo i Bujumbura nzogezwayo n'ubu burimyi n'ubworozi. Kandi ukaba uzi yuko umanutse i Bujumbura imbokoboko, nzogusangayo jewe nitwa umugwiza atunga. Umviza ndakubwira. Niyo mpamvu usigaye wambara None- Erega nihweje n'impuzu Umviriza, wambaye. Impuzu nambaye ntacyo bitwaye. Impuzu nambaye ni iz'akazi. Umukozi wa leta iyo ari mu biro yambara kositimu, umurimyi iyo ari mu kurima yambara ukunyene. Jaha rero ndi kurima. Ahubwo rero ureke no kunyicisha amajambo wongera unsuzugira n'akazi. Reka ndanakwakiriye n'abinge, ndakwakire mu rugo. Kaze mu rugo. Ahubwo reka ndamuhamagare Shamuneze. Wera mama, ndamuherukana kera uge ngira ntakinyibuka. Eh, madamu, yonyumva yonyica. Madamu, reka sha inguramutse ndakoro avuye i Bujumbura yaberewe. Rero sinanakomeretse ngaho. Reka. Mwana erega hari igihe kuzanira amazi umwana Bujumbura. Asha, Bujumbura nuku. Eh, ahari uwo mwamuhuza, uwo mwamuhuza. Iby'iwacu canke warutaje? No kuvuga nari ntashe. Nari ntashe. N'agakate. Nukutaniye ngaho onye aciye ambwira ati: "Ugenda ubonye muhira." Ntuze murabona agakate k'abana, ega n'abana banje, abana banje barakuze. Asha. Iyo uramutse Ikigabo kizana. Ya, wakujije. Nakujije. Aha bose n'abana. Ako nivura, ako nako niko gakurikira. Ubundi arajyana twashaje sha. Aha dusigaje umwe. Aha dusigaje umwe, bice biherera. Urabona ko n'amategeko adusaba kutarenza Namwe batatu. zo kubyara. Ko mengo mufisa. Ingo kibondo, Muracana. ucinge uramutse umushitsi. Sha uyu gashana ngoye aragenda hiyo kazorondera sha. Nukuri jewe ahubwo se wiwe turaraba. Urazi rero Uza wishinga muri izo ndimiro, jewe ndagira Uyo tweko turaharira ngo Bujumbura ngo babayeho neza, ngo je ngo mbayeho nabi. Kamwe nambaye. Wabonye inzu ufise? Wayibonye? Inzu nayibonye. Ngo Mugabo. nukuri ruguru mu caro. Asha nukuri ntacyo tubona. Ni ruguru turubaka. Mbega burya jewe. Kandi na ruguru turakora tugatera imbere. Ni ukuvuga. Mweko mwirukira mu bisagara, ugwaruka rwose, abana bose twiganye bahereye mu bisagara. Mugabo ariko ndagwenda garutse. Nukuri kuva twabereye muri uyu muji. Asha, nanjye mbona umuji gasha. Wumvise mama Oya, wawe? nukuri. Mama wawe atanguye kugaya aho tubaye. Ni ukuvuga. Jimbere ndakumva. Nukuri twahuye na Violette, aho ubona ngaha ahanye muri aka gatumba niko dusigaye. Abana bose twakuranye, abana bose bagiye kwiga mu gisagara. Ubu ntiwora Violette yazanye amatama igisusu nuku sha. Nukuri narihuse kurongoka. Madamu. Narihuse kurongoka. Madamu. Ingi Bujumbura. We witonde, witonde, ureke kuvanga umunyu n'isukari. Kubera iki? None ga Ayo n'amajambo woca uvuga n'umushitsi yuwe. Kubera iki none? None si nguyu ni mwiganye? Raba ingene yasobetse. Bishinga hariya anye mu nka aho utundi Icara, bafise hirya n'ino. icara ngaha. Inka, impene, indimi barujuje. Umvize, ndakubwira rero ikintu kimwe: ntugasubire no kuvuga n'ijambo na rimwe. Wumve neza yuko jewe nubwo ndi ngaha mu caro, Oya. Ariko nkenye narize. Ntimushwane. Jewe nkenye narize. Ijambo ry'Imana rivuga ati nyarushara azovamo intama. Ibyo gusenga uvyiga. Rero. Ibyo byo gusenga sibyo turi. Erega ikibazo None gihari. wewe usenga? Umviriza rero amajambo. Oya, Umviriza. ntimushwane. Ntidushwana. Umviriza. Dushwana ariko. Oya, Ukuri ntimushwane. kurababaza. Ntumvogere. Ukuri kurababaza. Jewe Nije mugabo wawe, nije mugabo wawe, kandi utegerezwa kunyubaha uko biri. Ntushobora kumbwira ko nzovukira ngaha anye muri aka gatumba. Bampariye muri aka gatumba. Ntigishoboka. Ah, Fata ingingo yo ntigishoboka rero. Fata ingingo. Ndayifata nyene. Fata ingingo. Rega sha, none gasha, jewe nkuriye ngaha anye mvire ngaha. Turamubwira. Rega jewe na Umviriza. Jewe ku ntebe y'ishure, je namwe ndamubwira tuza kuba i Bujumbura. Je twarize, nguma ndamubwira. Gezaho, gezaho, jaho mwakansubiza. Yo, imbere y'abashitsi ga. Ngaha mugabo we. Mwisonere, mwisonere. Ya mugabo wewe Mana ya. Uratabara. He mugabo. Jewe narababwiye, ibintu byo kuza musuzugura abantu ngo twarize, ngo ariko ntacyo twimariye, ibyo mubihagarike. Uwize ni uwize, akora kandi agakora ico yize. Mugabo muhungu. Jewe nize ivy'urimyi, inkozi uburimyi. Mugabo Uravyumva? muhungu, ndakubwiye. Wifatikanije rero n'umugore wanje kugira mube murankiritika, mwongera musubira mumfata nabi. Jewe pitiye, ndi umuntu yize, ndi umwenegihugu yize, azi ico yize. Jewe ndakubwira. Ubona ko izo ndibona nakubwira uri kuravyara. Je ndabona ibintu byo ngaha, je nibaza ko ari akantu kari gasanzwe mu rugo rwanyu utavyonze. Kimwe gusa ikintu nokubwira. Impanuro noguha. Vino mwa kino caro urehe guma wambaye ipantaro zisobekeranije, ahasigaye je ndigiriye. Kandi mpamvu Umviriza. guma ngaha. Iterambere ryanje mwese muzotanga. Ndagiye. Genda. Ndagiye. Urabona? Bwira yumve. Wewe turahuza ubwayo. Iyo ngendo wihaye kuza uramara amazi imbere y'abashitsi banyivya Bujumbura, genda rero Bujumbura, ube ubeyo. Jewe umvise, umvire mu Ubwirwa wumve. Ukuri kurababaza. Umukeba umuntu niwe yabaza ati ntegeye habura vega. Ndakurindiriye ngaho imbere y'umuryango, reka nawe nicare ndareba ko udasohoka. Ega jena nakwibagiye bya musi wa mbere. Aha, gisagara none ntukizi. Aguma ngaha, mugakuzirikiye ngaha. Wari icyo wabona? Ariko nawe Gusa gashana. na jenje? None muri aka gatumba aho urarengana wambaye impuzu n'agasusu kafashe. Ahubwo wabonye nikwije. Nta n'isoni wumva. Wabonye nikwije, ega ni mu muji. Ariko ngira barakuraba. None. Kinatinya amaso y'abantu se, mu gisagara? Ah. Gusa ndakubwiye, na jenje. Turajana. Nagusiga. Abana urimenya? Ngambo batwara, ngambo basiga. Kanyanza mu gisagara batavya. Oya, namba n'abatwara ari sawa n'ukuri. Jewe Wabajyana, nogenda. nawe wabajyana. Kare kagahungu kaguma kiyerereza. Ndagasiga ngasigara na se Aba wabo. abajana he? Ndabatwara Basiga nyene, se wawe ndabasiga. ari hafi utari hafi, ababanyi barakurabira. None ndabatwaye, hari ikibazo Ubona coboneka? ukuntu nziza mu gisagara ugiyeyo ujanye n'abana, ninde azogutera ngo aguhe n'amazi ko ari kuja kurondera ubuzima? Aha aho nanza guca ngo sinarondeye. Biriza, reka kugira impuhwe y'abana, se wabazo basigarana kandi bazibaho neza. Niyumva yashinga impuhwe azarondera uwundi abarera. Oya, reka No, kuvuga. no, ndakwinginze. Ndamukunda pitiye. Cha. Ndamukunda, urabizi. Ndabizi mugabo. Twavuye kure. Rero mbiza ndakubwira. Ego, kubasigana basiga ico kibazo ko papa wabo amenyereye, arabamenyereye abana biwe. Arabiyegereza cyane. Burya wanashima mbere nigenda inyuma nigira onye ku isoko nkamusigarana abana. Gituma kubasiga icyo bitwaye. Twatakoreye ngaha kandi sinshaka kwaza ndi ngaha kuko urazi kuva kera nyine ukuntu ushaka gutwara. Uno munsi rero Nukuri na dusiga. jenje. Rero tukoze abana bose twakoreye nukuri naba. Ni abanyene. Ndetse erega jewe nta bintu birebire. Nese mbona bakuze? Nakubise burene naba. Je sinzi ikindi urindiriye. Bwa nuko Abantu gusaba. bakuze, ababanyi urafise n'ababanyi beza, abantu bo mu nzu nk'iyi. Oya, nukuri ntabwo afise bwa papa wabo ukuntu akunda abana, ahubwo wamenga ngira wamenga none. Numviriza, itegura nyamba, witegura nyamba, tugende. Nitegura Tugende rero. Oya, rindira. Oya, umviriza, nyarutsa, ndakwinginze, nyaragasa. Sindagusiga. Oya, ndakwinginze, ngarutse umugabo ntayansange ngaha. Urabizi zuko nyene turagurisha hariya mu nzira. Oya, ngo reka, ndagusavye, reka ivy'abantu ntaco baba ababanyi barababona. Ndabakunda. Ndakumva. Bana, nukuri. Ndagusavye, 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 gira ningoga, gira ningoga, nuko sishobora igishashe. Bitwara hanyene, bitwara hanyene, tuzohiga isakoshi mu nzira. Oya, haguruka, ingo tugende, haguruka. Oya, haguruka, ababanyi nico babereye. Zana mu ntoki nyene. Ngume ngaho, sivyo? Zana mu ntoki kuko. Papa wanyu atazi. Umurabe, sivyo? Ingo, ingo tugende. Tugende, ndagusabye, abana ababanyi barababona n'ukuntu. Umurabe mutoya wawe, sivyo? Tugende. Kado warize ewe yohe, twicare bana. Mbega oh, yewe mwananje we, ewe mama ari hehe? Mama wawe eh? Ntawe uri ngaho mu nzu? Ho ewe mada, none kumenga ngaha nta muntu ahari, yagiye ryari? Yagiye kare. Aharavuze ko mwiriwe mutariye, mwariye. Gumaho mwe, komeza ukinisha umwana, ndaje mwana ndabarondera ibyo mufungura. Ntanguye gusaba imbabazi ukuntu nagutanye abantu. Mfitiye mutware wanje. Nakomeje kugira inama kugira ngo natwe turabe ukuntu dushobora kubaho nk'abandi. Ariko wakomeje kungwanya. Kubw'ibyo ndagusaba imbabazi rwose kubw'amahitamo nagize. Ngiye mu gisagara, uzi abandi sinabataye kubera ko ndabana, ariko ndabakunda. Ngiye kurondera akazoza kanje n'akabana banje ndetse nawe. Ndazi ntibyoroshe kwemera, biragoye kwemera no gutahura, ariko ubukene wari ufise nibwo bwatumye ubigenza uko. Mwana haba. Ubukene wari ufise bwari busigaye bunuka. Mama wanyu ahisemo Iterambere. kumbikira Nk'abandi nabona. Munezero antanya abana. Munezero. Igihe twozohura nanje narabaye umuntu nyawe, ntaco nzokomeza kwita ku neza y'abana banje, nitwararike ubuzima bw'abana banje. Ariko iyo agiye, nzomusabira Imana izimwereke yuko aya maraso ataye ngaha ntazigera yaronkana amahoro. Imyumbati, imyumbati, imyumbati! Ah, ndabafitiye agakuru gashasha. Perezida w'ishirahamwe mu kanya agira seseke ngaha. Wewe wari ubizi none ko perezida aza? Ntabwo narizi pe. Uno munsi rero muga ntimuze kunsaharisha. Uno munsi perezida araduha agahembo kabisa kabisa. Je ndumva iterambere, twateye imbere. Tugire amahoro. Twese. Tugire amahoro n'iterambere ry'urwaruka. Nguvu mu rwaruka. Ego, nkuko mubibona, kuri uno munsi uri izina tukaba turamutse tubagendera nk'urwaruka rwo muri komine Muha, zone ya Kanyosha, quartier ya Musama. Nkuko twabishikirijwe n'ababarongoye, twaje ngaha dufise intumbero yo kugira ngo tuyage mu rwaruka rwiza cyane. Ndabona muraberewe nk'uko ababakuriye babibabwiye. Dusanzwe dutwara ishyirahamwe Tera Rwaruka ku rwego rw'igihugu. Uno munsi rero tukaba twari twaje kugira ngo tuganire, twongere turabire hamwe ibikorwa by'ishyirahamwe aho bigeze. Tutaciye kure, muri raporo mwaduhaye twarabonye yuko mwabikoze neza. Uno munsi tukaba twari tuje kubashimira, twongera tubabwira n'ubundi mugambi twifuza yuko twobandanya dukora. Tumaze kubasigurira imigambi myiza, muraza kumva iyitomoye aba ariyo musha mutubwira, kugira ngo tuce tubaha n'uwundi mutahe kugira ngo mubandanye mugira iki, mukora ibikorwa. Turabashimiye, turabashimiye kandi by'imvamutima, kuko twatanguye igikorwa tubahimiriza ati: "Urwaruka, nimuje mu mashyirahamwe, abandi mugire amakoperative." Reka mwarumvise yuko ari n'akamo umukuru w'igihugu cacu adasiba kudutumirira, yama dutera akamo ati: "Urwaruka, yamara nimuje hamwe, nimugire amashyirahamwe, amakoperative, kugira ibintu bimere neza." Rero natwe nk'uko biri, muravuze ati dufise uwundi mugambi wo korora ibiziba. Ndibuka yuko umukuru w'igihugu amaze iminsi avuga ati by'ukuri umutahe ushoboka wa nyuma umunyagihugu wese ashobora kuronka urukwavu, ati kandi udukwavu turarondoka. Mwebwe rero mwarumvise akamo k'umukuru w'igihugu, muciye muvuga rero ati arakunda no kuvuga n'ikintu kijanye no kurima ibizimu, ati natwe rero tiburya turi ntatangwa guseruka, ati aha n'umugambi w'ibizimu turagize iki? Turawukeneye. Aha rero ikintu gihari, ngomba ndabafashe kudodora imbere kugira umugambi wanyu uze waguke, kugira bazobahe n'indimiro zo kurimamo, sibyo? Icyo nzoca ndabafasha kandi, kubera ko umugambi dushigikiye, amabanga twahawe, twayahawe kugira ngo urwaruka turushigikire. Murabona ko mwebwe mwarakuze cyane gusumba bajya batama, bajya ba papa banyu. Urabona ko amashyirahamwe kuno mu ino quartier yanyu hari ari ama départements atandukanye. Mwebwe urwaruka ni mwebwe mwakoze gusumba bajya bandi. Ni ukuvuga rero ikintu gihari, umutahe tugiye kuba ndaza guca isiga umutahe w'ifatizo wo gutangura. Ndaza guha umurongozi wanyu sheke kugira azogenda atore uburyo bukenewe kugira ngo bikorwe. Murakoze. Bityo rero badutumye duce dusiga tubahaye miliyoni 15 yo gutangura umugambi. Murakoze cyane. Tunagira ko tubasezera, reka tugira ko tubasezera. Murakoze. Karibu rero. Karibu. Anzanira abakozi bisinzirako wesha. Muneze. Pitié. Pitié. Muneze, Muneze, please ntunkoreke. Umviriza please, ni wowe twongeye guhura. Wagiye nk'ikidahura n'imisozi kubera ko abantu muhemuka. Wari uzi ko tuzokongera guhura? Please ndagusabye undekure. Munezero, please mbabarira undekure. Hari icyo ntagukoreye mu buzima? Hari icyo ntaguhaye? Munezero, hari icyo ntagukoreye? Sinabesha. Pitié, mbabarira, si jewe. Umviriza, haguruka twumvikane. Haguruka, umviriza, ntunkorere, sibyo? Uriko uranyumva? Wewe ntiwantaye ruguru ngo narize, ngo ndi umunyacyaro, ngo narize ngo ariko canja kuba mu cyaro. Si wowe wahoze untuka ngo nize amashure menshi ariko ntaca amariye? Sinamenya. Munezero, kubera iki wahindutse? Urabona ukuntu usigaye usa? Ntiwasize unteye akagera ruguru ukavuga ngo umanutse mu gisagara, ukagenda untorotse. None wari uzi ko uno munsi wonshikako? Umviriza, ntaravuga ijambo na rimwe. Mbarira kwa wageze ngaha gute? Haguruka umbwire uko byagenze, twicare ngaho. Ko byagenze. Ingo none. Ingo hano. Ingo, kutinya, kutinya. Ingo. Ingo wakiri umushitsi. Kufise ubwoba namusimukiza. Mama Rasta wenda kuwa sana. Bana umunsi nabona amana. Basi iyi rero nimero yanjye y'ikirato ni iyi nyene. Mba ntibiki kuba hamwe. Nakuta ndavuze kujya gusenga Bujumbura hari umuntu ntazobura amatara. Ujya agatanga gusa. Tubuza agatanguye kaba gahetse. Ndakubaza, aka niko kazi wazanyemo aka? Sibyo? Niwaba utazi ubuzima bubayemo hariya ruguru, ntacyo kwereka umuji umara ingano rero ubuzima mwana uzobaho aha ni mu gisagara. Jewe Munezero, akazi nk'aka ko kwigurisha? Yes, ni ubuzima kandi uzomenyera. No tekereza, aha katanguye, aha washitse katanguye. Oh, ubushaza butoto. Ni ukuri sindakubesha. Uzoba icyo ushaka. Burya igisagara urakizi. Haba ubishoboye apana ubishaka. Uno munsi tubatahana wewe kabisa. Ruwajo, Mr. Yeah. Vipi, mbona Unalia nini wewe? Hmm? Kweli vipi? Hmm? Ibyo bakumaye bakunkopesheje kandi nabuze neza ubushaza butoto ni izina ry'Imana. Hmm? Mwabaye iki? Barira. Ndakubaza. Niwaryohewe? Ntabuze iki? Urafise umugore? Umugore? Umugore wanje niwe turi kumwe. Nibihise. Barira impamvu murira. Ubusa umugore wawe aryamanye n'uwundi mugabo. Vyukunezera? Hari umugore wumwe. Vyukunezera? Niko je nasumye. Ufise umugabo wacu. Ane nsubiye gusunika. Reka kwiriza bébé. Ubona gusumya iminsi 3. Wiki? Iyi lundi, mardi, mercredi. Ntabwo uranutse, rukuririza nga. Siku 3, 3 bila. Unaenda wapi? Kabugu kitu. Hapa ni siku 3 nimekwambia. Yo. Niko kumusunegura kandi we nakubwiye nikujya nyine. Kandi nikujya nyine iminsi 3 nagusumana we nagusunye. Tatu bila. Mabuja none umusika atabakiye. Amasaha aracari kare, Imana irindiye. Nawe urashuha cane, wagira mu gatondo. Ubu si twabuze. Oya, rindira, baracari kare, baracari mu gatondo, amasaha urayazi. Ejo waraye urindiriye gisiteri. Abana bo mu muji rero nicyo kibazo mufise. Ako nako ni ibiki mbega? Sinzi ikibazo afise, ni irya mbere mvise itabi. Harya umwe bari kumwe mw'ijoro nta tabi yamutungiyeho. None mabuja aka gakobwa gafise ubuntu bwo bwa birimani. Bamwe ugatahura ntikaramenyera, niyo kakimanuka. Mugabo urabona karatangiye kuza buke buke mu busanzwe. Asirimuzi watazova tumara amaguru. Oya, muzomara mwigisha basivye, muzomwigisha, aratangiye kuza. Mbona biriko biraza buke buke, yaje Ikibazo yanka. nyabaki. Wowe waje gukora akazi utagashaka, wisubirire birimani. Mbe ndababaza, ubu nibwo buzima mwabonye ko bubereye muri iki gisagara? Violette, urazi wankuye, urazi aho wankuye wewe, urazi wankuye. Umugabo wanje nta kintu na kimwe yanyima, umugabo wanje yaranyambika, umugabo wanje yangabura ivyo ashaka, naho narisanzwe mba mu ruguru, nta kintu na kimwe murusha mwebwe. Eske waramusezeye? Byagenze gute? Mbiza ndakubwira, narusha ubuzima. Umugabo wanje nta kintu na kimwe yanyima, ntarambiwe n'ubu buzima. Mbe kubera iki aba bagenda bakagaruka banezerewe? Aba baramenyereye, sivyo? Nawe uzomenyera ni buke buke. No, co nkeneye amafaranga, subire ruguru. Ndaguha amafaranga utarakora, banza ukore, banza umenye akazi kakuzanye, umenyere. Niwamenyera bizogenda. Stop. Haha, bava ugatumba kamwishiri ndabigutunze. Umva rero ndakubwire, tekereza mwana cumi, sivyo? Usigaye wambara nka Zucu, nka Mona. Amara yawe. Imara yahe? Urutambara neza, ugasigaye usa neza. Wawe usuko ukiri hariya mu cyaro, raba vinge na mezi uzomushimire. Tekereza mwana, tekereza twese nuko. Kora akazi kakuzanye, umugabo wa ntiwamutaye uzi kuja ku kazi, yaba yasirimutse. Mama Sora. Stop. Nkeneye kuduga ruguru. Ingoga twenda kugiye kuvuga. Urazi ingorane zahabaye rero. Je naravyutse, ndamusiga mu cyumba, nja muri salo, ndifatira ibintu vyanje. Urabizi, usanzwe ubizi. Urumva? Nja gutera akabafu hanze. Ngarutse. Urumva? Aca nsuka ibintu mu maso. N'ubundi mu jisho rimwe niribona. Uraribona neza. Urarikanura. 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 Umviriza, umviriza, umviriza. Kumbe vyera vyose shishwagara. Agumumenda ngo nibukiza butoto kumusanga ari bisanga. Ndakubwiza ukuri rero. Nivyo yankoreye. Ndakunyishisha amajambo nawe rero. Ndakubwiye. Aha. Yasema niki? Wazi ivyo yankoreye? Manzi ayo ma. Genda umunori umurazi urawuzi yankaribona. Sindamusiga. Sindamusiga. Inyongera yanje. Mbize ndakubwira. Sindamusiga. Narusha n'ubuzima. Ndakubwiye ko ntamusiga. Narusha n'ubuzima. Ujahe? Ndakubwiye gute? Aha, warashitse. Sinda. Hehe. Aha. Iki wewe? Siniko mvugana n'impene. Ndiko mvugana namwe n'impene. Impene ninde? Mwebwe. Akazi kakuzanye, urazi akazi kakuzanye. Mwebwe. Nkeneye amafaranga yo kuduga. Onye ibibazo wikwegeye mama. Akazi kakuzanye. Turavuga amajambo amwe wiyumviye jahiyo. Maho aba nibo bazokunyakirira. Ibiki wewe? Akazi kakuzanye. Akazi kakuzanye. Mabuja. Kamale, sema nuko ngaho. Yarabikoze. Sinakubwiye, nakubwiye twumvikane, urarahira, birangiye ugurisha ukigwa hehe none? Maze nawe tubikora. Tegure kuryagashwe, nta bindi. Turamuta. Hehe, aha mu gisagara cya Twereke Bujumbura. ko tubikora, turamuta. Nawe uramwikorera, uramwikorera. Nta magunira hano. Okay. Turamuka. Gerageza rero. Pande dushime igunira. Umva, ndakwinginze. Aka n'akazi gato. Umviza jaha baranzi ntumabuja wo ngaho. Ibipande bipande. Utangiye kuja kwica abantu. Eske wari umenye bino bintu vraiment? Oya. N'abandi nibo bageze ko nuko nyine. Oya vraiment wakoze ibitari wagura gusubiza amafaranga yawe mugabo ntwinde kwica umuntu. None kubera yagufashe mu ijosi niko murakwana. Urumva nakugira gute? Mana yanje. Washaka ndoze mbura ibisupusupu bindi. Nta n'umwe azobimenya. Gerageza nk'umuntu w'umugabo sivyo? Ntihagire umuntu amenye ko ngaho habaye iryo bara. Kibanze nk'umabuja abimenyere none ukoze ibintu nk'ibi no kwigwahe. Ibi ni ibintu bito cyane. Ari urugunira bita ikiroro. Urakizi? Kimwe bashiramwo indagara kera. Rungana uko ruva Tanzania. Kandi umoroso ku yindi. Ca dushiramo dutekere. Akariho kazi kantunze ndagusavye. Abagiye. Ndagusavye. Muri uyu mwanya hari umuntu yabibonye none. None inkuru nk'iyo ntiyoberana. Koresha umwanya rero uzane iyo nkuru ndakwereke. Tuzane umupango ukarisha. Ndagusavye nuko. Gikorwa nyine ndakikubwiye. Mu kanya ndigiye. Usigaye urigwanira. Ntuneza ndakwinginze ntuneza abandi. Kunira gitwa ikiroro ndazi no mu nzu nararibonye. Sinamenye ko ari umuco. Nahamukiye igisagara. Nari igisagara kirigisha. Numvirije amabwire y'abantu. Ibyo byose byakubayeko Munezero, nyumvirize. Kubera iki utagize impuhwe z'abana twabyara? Kubera iki uza kuja mu gisagara ukaja kuja muri izo ngeso kugira aho bakugirira ivyo byose umbwiye? Kubera iki utibutse yuko wasize abana ku gatumba? Ndakubwiza ukuri, hariho amakosa n'Imana itababarira. Amakosa wankoreye wowe Munezero, naraheka abana ndi umuntu w'umugabo. Ngo mugabo usigaye uheka umwana we nibiki? Nindakuzanye kwanza ngaha muri iki gitondo. Ndakangutse umwana. Wondarira nawe ukaririmba. Nibiki habaye iki? Habaye iki? Kugira ngo abari usigara. Mberasha ibi si ibyago byashikiye nari ndanamenyereye nuko baheka abana si bimwe byashikira imbwa bayikubitira ku mugezi ngo ni ibyago byashikiye sinahora mvoma. Wibaza jewe ngo nahora mpeka n'abana gasha. Si ubuzima bushasha bubaye. Piti. Icarasha, icara. Ibi nibiki mbonye? Icara nkubwire. Icara. Icara. Kantora gatebe je mbona. Icara burya je ngaha ndahangayitse sha. Barira. Icara haje burya ndahangayitse. Ya no. Aha Munezero. Uribuka umunsi uheruka ngaha ko waguma uvuga ivy'ibujumbura nkakuzibagiza ubona ko abantu mutumva, abantu mugenda mu ngo z'abandi mutazi ukuntu ibintu bimeze, mugaca mutangura kugenda mwivugisha ubujambo butagira epfo na ruguru. Hajya burya wabaye imbarutso. Naratashe mvuye ku kazi, mvuye kwahirira shahu no kuragira inka, nca nsanga ugwete. Ugwete ariwe yagwanditse? Nsanga ugwete yanditse ati wambwawe. Oya, ntumubeshe. Ati nagukunda ariko ubukene ufise uranuka. Ubwo ntumubeshe. Ati kandi nawe uranuka. Munezero. Munezero uzi. Ati ubukene ufise buranuka. Ati kandi nawe uranuka. Ati sinshobora kuguma mbana n'imbwa y'umugabo inuka mu kwaha. Ati jewe ndi Munezero narize amashure yanje. Nize lisansi. Ati jewe ndamanutse, ti kandi iyo ngiye ntuzopfa hamenye. Ati ushaka urarongora uwundi. Ti jewe ntidukwiranye. Ubu rero yaragiye. Jewe rero kugera kwino saha ni jewe mpeka abana, ni jewe mesa, biyononye ni jewe. Agahinda mfise ngahasha. Agahinda mfise. Sha mugabo, mugani wavyiteye naho biri uko. Reka kunkinda. Sindagukinda. Ingo zirazana. Reka shaka. Usigaye uheka umwe. N'ubuzima. N'ubuzima sha. Ariko amashuri wize urayatesheje ntuze. Urayatesheje agaciro. Ewe ubuzima burahinduka ariko. Ubu nyene ya ntebe y'ishure warafashe neza urayi. Reka sha. Ubu hageze aho usigaye uheka umwana. Nabize baragowe sha. Ngo wararongo. Ntabize bagowe. Kunansumbya. Hari nabize babaye ingumba babuze n'abana sibyo jeho ngorewe mu bana. Oya mugabo. Kizima bo basi banafise n'amafaranga avuga ati je ndi Bujumbura. Sawa ntaco. None wowe kugira amafaranga ukaguma ku gatungo. None umugore yagutaye. Reka dusezerane mbere nje kuryamika umwana. Je Munezero. Gusa ukazogenda i Bujumbura ukazomumbonera. Uzomubwiye ati ibyo wakoze uzovyicuza. Abantu baranseka. Ndabiciro by'umugani mu babanyi. None kuri ino saha twongeye guhura. Burya nta cigwa biguhaye ibi bintu bibaye. Siwe guca bugufi mbabare mutwaye wanje. Umviriza. Nubwo noba ntagira ubwenge, sinoshobora gusubira kubana nawe mu nzu. Ndakubwira uzoje mu gitabo c'ijambo ry'Imana, niho hari umugani uvuga ngo umugore w'igifu asambuza urugo rw'uwo amaboko yiwe, ariko umugore w'ubwenge agubakisha amaboko yiwe.